Salut à tous, alors je vais vous montrer, j'avais déjà regardé plusieurs fois sur les sites, sur les forums et tout ça, on m'avait expliqué 2-3 trucs pour retirer le DB de la SC Project SC1R. Alors ici en fait, tout con pour ceux qui ont un peu peur comme moi au début, vous tracez un trait à milieu de votre vis qui est juste là, vous calculez, vous venez dedans là directement. Alors un conseil, moi au début j'ai foré avec du 6, du 8, du 10 pour vraiment voir plus ou moins comment ça se passait. Ici donc je suis dedans, nickel. Plus qu'à passer un petit coup de clé dessus. Et alors ici on va vous demander, enfin ici on a la vis, il y a un petit point de soudure. Alors ici pour le point de soudure, pour qu'il lâche, moi j'ai pris une petite scie à métaux que j'ai coupé pour aller dedans. J'ai poncé un peu, enfin j'ai coupé un peu la soudure et forcé un bon petit coup. Pas comme un bourrin, mais il faut y aller quand même avec la clé et puis elle vient toute seule. Alors un petit conseil aussi, mettez une goutte de colle dans votre vis, sur votre clé pour aller dans votre vis. Comme ça, vous attendez que ça soit pris un peu et comme ça vous savez la rentrer tranquillement. Et si jamais le trou n'est pas assez grand par rapport à la vis, comme ça vous pouvez la remettre sans souci, sans qu'elle tombe dedans. Et sinon là vous devez retirer tous les rivets de ça, donc là c'est vraiment la cata. Alors voilà, comme je vous ai dit, un petit point de colle dessus, comme ça elle reste dessus, pas de problème. Ici bien tiré parce que ça c'est bien bloqué, donc vous pouvez y aller franco. Et voilà, il est retiré, plus qu'à le remonter et tester. Donc voilà le résultat, donc pas difficile à faire, hein, ça va, c'est assez facile. Maintenant le résultat de la vidéo, le son n'est pas du tout pareil qu'en réel, faut se le dire. C'est beaucoup plus puissant entre guillemets. Maintenant j'ai une ligne X-Rays dessus, à savoir. Maintenant toujours prévoir de la remettre facilement ou comme moi bientôt prévoir un clapet. Un petit clapet pour ouvrir et fermer si jamais il y a les flics qui passent ou un truc en genre, donc voilà. Mais sinon à part ça, assez facile. Voilà, allez, ciao, à bientôt.